goualen ar wirionne. Un dannevel savet a lennet gant Stéphane Carpentier. Servet tam. E gwelet ar c'halfen ober, ar c'houlen a strum, a lao e nevoe, di war tre souezet e gile. E ya feiz peraket. En esa ave savas ar polpegan, a mon a reas e treze gal levraouek a oa dal da rival. Ur gest luziet a reas armest gant ez an teu, hag ur guziadel a zigoras. Ganaket, e tapas krog er walen, hag en e goaze e tistros. Dalit e mean en ur asten e zorn war du grival gant evez bras. Sed a mamma oberen. Stardik e talre andra e tre vizmeut hag e viziot, evel pa vije aouen ganta, rag e flastra, hag e lakat de gwean war an dro. Sellit, a gendal c'has, en ur lakad ar walen da drei din danzel o bamet grival. Ur men prezius eus a gemen ave kavet bedman zo besterniet enni. Ur meskach eus pep sort dir a zo ouzer c'hover. Pep douar e hudouriez a pep elfen eus ar bedman zo enni eta. Sket ou flammen ou antan, a skede ouz ar walen, dibar, a vije belavaret gant grival, man en nije ket bet ar from hiskize da vean lennet en dra eval, un tubenaket. Hag evel o c'hoarzin dea, ez eblante ar vein brezius bean. Evel ouz e bedi de lakad ar walen en e viz, a gout er ziwez ar wirionne. Tosker oaz touet outi, ken ma c'hale gwelet skeud en ez rem, er vein munut. Digromman a reas a drum. Larit din ta mes pospelgan, zel ta pretrai o c'hano, pellar? Egile a zel a souta. A respon. Ne c'hall ket bean distarget en o yez, lakom Mirlin eta, an tostan e a vije. Matre Mirlin, eme grival, laket on nec'het gant en dra. Gout a rid ar wirionne? Penaos-ta? Ya. Souezet on o c'houzout noc'h eus ket gret ganti. Ar c'hwiar polpegan ken gouiziek, ken galoudek. Da betra ta kroui en dra, an a vije ket gret berwiken ganta. Oh, eme Mirlin. Kalz am eus desket den ur c'harani udouriez ar walen ma. Muioc'h egen niken e ouzon diwar ben ar bedma. Ya, el gerrias skrival. Inten ar an mat, mesker. Bet ma goulen na gout a rid ar wirionne. A blamor man e gompranan ket mat penonz e c'halje unan bean wardro un evel e boberen e pat pegeit. An tri c'hard eus e vue? Ne ket, a respontas ar polpegan. An anter ne lavaran ket? Mat, eme grival, e pad an anter deus e vue eta. A goc'houzout emañ ar wirionne e pen e viziet, a perdra zo da laret, ne glas jeket kout en tava anei d'an ebeta. Dangerus e ar walenman, eme ar polpegan. Piou ar penoz e c'halje bean goude e gouzout ar wirionne. Petra ar ajen genti? Naren, non ket war anen ar varuse. Penmouz a reas Mirlin. Ar wech kentan dea, e oa